La zappa e la sciabola, il dialogo tra questi due elementi che sono appesi a un muro e la sciabola dice, oh zappa brutta, vattene, esci di là per favore, non vedi, non è il tuo posto questo vicino a me che luccico di splendore, non vedi che tu puzzi a peste di letame di terra porcherie che sai prendere, lordona vattene perché non fai figura vicino a uno strumento militare io vengo dalla guerra e con l'onore di principi, soldati e cavalieri perché ho fatto valenterie a tutte le ore infilzando musulmani e turchi veri e mi hanno messo qui per un ricordo di gloria e di coraggio militare e non vorrei davvero sporcarmi vicino a uno strumento da zappare a te il tuo padrone ti ha abbandonato per quanto sei sdegnosa zappa brutta ma quando ha visto me si è ricreato, se vuoi saperla veramente, la storia tutta e ne abbiamo menate colpi, ne abbiamo menati colpi da crepare, ne abbiamo fatto giochetti nella guerra tagliando a tutto spiano e non importa adesso che lui dorme a terra perché è dove vedono me c'è il ricordo e dove invece vedono te, zappona lorda vicino a me tutti si vergognano allora la zappa non può più resistere, dice veramente sei presuntuosa ma a me non convince il tuo dire che sei valente, guappa e valorosa lo vedi, per te questa casa è rovinata, spirito d'inferno, faccia da macellaio infame, spaccona, brutta sboccacciata, vattene tu da qui, che tu non fai figura tu puzzi di peccati di assassina, tu luccichi di dolore, pianti e guai di sangue tu sei sporca, piena piena e tu vuoi insultare me perché ho zappato dove ti conficchi tu perisci ogni bene, perisce la gioventù e non c'è che fare ma dove io ho zappato la terra con le tame e venuto su tutto il miglior fiore per mangiare per me si fa il grano per la farina e della terra tutti i prodotti senza di me non bolle la cucina e nemmeno vino entra nella botte senza di me che taglio spine non si può fare niente, non c'è la vita e allora io ti invito, guarda questa vecchia addolorata che il suo ragazzo piange notte e giorno guardala come afflitta, sconsolata che piange anche tu se tieni vergogna in questo tugurio è perito ogni bene, ogni speranza, è perita la gioventù e allora io ti invito, sciaggola, strumento di morte, vai a farti reimpastare dal fabbro affinché ti faccia diventare zappa come me e questa era, come dico sempre, la traduzione per i fiorentini come mi piace dire e adesso invece cercherò di fare una cosa che non è da fare perché questa va fatta con la musica, potete trovarla anche su youtube ma non voglio farmi pubblicità a sproposito cercherò di canticchiarvela così a cappella in modo che possiate avere un'idea di come rende quando si fa con la musica c'era una zappa appesa a un muro di un catoio nero a un funbecato, china di ruggia, coeta, un cielo scuro con una lucente sciabola di lato lascia volar, ci dissi, o zappasciutta battindi, esci di gioco, per favori non è l'opposto, toita, marra brutta vicino a mia, che l'uscio di sbrenduri non vi capeti a pesta di fumeri di terra e porcheria, chissà, in chi appari l'ordazza esci di gioco che non meri di lato a un strumento militare e un vegno di la guerra e con l'onore di principi, soldati e cavaleri capici, valentizi e tutti l'uri pilando musulmani e turchi veri e mi portare un capo e un ricordo di groglie e di coraggio militare e non vorrei ad avere un malordo un penduto con un ferro di zappari a chi è l'ulto pagione ti dassau per quanto si sdegnò sa zappa brutta ma quando un dappamia si ricriau se boi pemmu la sai la storia tutta e diminammo botti di crepari di fici muiochetti in cia la guerra tagliando amori mamma un desci pari e non ci importa mo ca dormi in terra che amo cuvida mia si la ricorda li valentizi soi la so perzuna mattia cuvida tia zappuna lorda vicina mia pescornum si impuzzuna la zappa chiun non poti resistiri e incissi veramente simpresosa ma mia non mi convinci l'utodiri casi potenti guappa e valorusa luvì pe tia sta casa è rovinata spito di imperno facce di gucceri impama spaccuna brutta sboccazzata vattindi tu deca ca tu non meri tu feti di peccati di sassina tu lusci di doluri chianti e guai di sangu tu si lorda chi la china e tu smerdì a mia pe chi zappai un dita zippi tu lo bene peri peri la gioventù e non c'è chi fari ma un beu zappai la terra cu fumeri un sumau lo meglio chiori di mangiari pe mia si fa l'urano per farina e di la terra tutti li prodotti senza di mia non gugli la cucina e manco vino già sin cialagotti e dai lardiri pemmo min puzzoni calo pagiù di me e mi abbandonau ma quando min pendio cuo spuntoni saccio io su la chianti chigliettau mo cangia mia pettia mu va la guerra na leggi prepotenti lo brigau se non non ghia ma roba sciana terra pe cui la morti barbara trovau e mo guarda sta vecchia andulorata chi lo figliolo ciangi notte e giornu guardala come affritta sconsulata che ciangi pur tu se senti scornu mori un ciasducatoio l'abbondanza nu man tu di doluri la cuppau finiu cucchiante e luttu la speranza chi mu d'all'ampi tu e cu ti portau scappa fu i dica birbantazzaru che non c'è molto brutto come a tia va fa per muti impastalu forgiaru per muti faci zappa come a mia